Arui ringkhalui ngathor hili Jishu Khristawui mingli i kala iwui shimkhur shong eina nathum saikorali salam chiphunli, kala rimeithuida ina Varivarali ningshimingai, hikathā phākhamathā atam khuirāmiluishit chiwui vang, kala Lunghar Baptist Church wui khararnaosanbing, kathānabing, deacon bing, deaconess bing, kala pastor lila ningshimingai, hikathā opportunity ili rākhami chiwui vang. Aja ithumna kharingwui lairik eina ithumna yangrum kaji hi Amos wui lairik eina yangrumei, kala iwui tuikhuina Amos chapter 5 verse 6 nei. Proholi phāda ringthasa kaji hiwui pong eina matuirei, kala ithumna yangrumrei. Ithumna Amos wui lairikli khayang chitharan chili, Varivarana awui bichar, ningyāng makhung eina bichar rāra kajiwui, judgment rāra kajiwui maramli kapikahainei. Kala khiwui vang eina rāra khala kajiwui maramlila tazak eina kapimeidalei. Khiwui vang khala chila ithumna khayang chitharan chili apong kathum eina kapimei, individually, socially, kala religiously. Ithumna personal sālāk eina akha, chieina ithumwui yaruirin kala dharmarin kala manglārinwui shong eina kapimeidalei. Ithumna chapter 5 wuili khayang chitharan chili, verse 2 chili khayang chitharan chili, Israel kongluihaira da kapihai. Kathāda kongluihao khala kaji hila azingli ithumna pākatā chitharan chili maisi eina, mathālāk eina kapimeidalei. Kala rimeithuida personally, individually, hi kathāda kapimeili khala jiakha, Proholi phāda ringthalu da kapimeidalei. Ithumna verse 5 hi kapā chitharan chili, Bethelli maphālu da hānge. Gilgal, Beershebali maphālu da hānge. Bethel, Beersheba kala Gilgal hi kachikathā keinung khala jiakha hi fortified city nei. Athumna kachiham hi, athumna semkakhui keinung chili chiham kahainei. Athumna yangkashi kharā chitharan chi ithum chili nginkhuira. Kala kachotchāng kharā chitharan chili athumna chili kazipsang kahai theisharai, kashakazā chili athumna chihamra da zatda ningkashai eina Varivarana chili malungvātda kahāngnei. Nathumna ngarānsang kahai kala nathumwui security chi, nathumwui awor, nathumwui pangshap chili mahailu kha ili hailu da kahāngnei. Personally, Varivara a chili ithum nganaida zatsei da, nganaida zatlu da ana kahāngsānei. Kala ana hānge, verse 6 chili, ili phāzada ringthalu da, Proholi phāzada ringthalu. Maningakha ana Josephwui shim mei thāda chuipaishina, kala china Bethelwui chuida khipākhana sāshimitmi khavai maleisāmara. Awui eina ari machihamkha chiwui consequences chi ana hānge. Josephwui shimkhurli mei chui thāda chuishok chitharan khipāna masāshimitmirarmara da hānge. For example, ithumna chungchingsei, Varivara hi leikashinei da hānge. Kala Jishu Khrista hi chingri kahaiva awunganei da hānge. Ithumwui mirin hi Varivara mazangra, Jishu Khrista mazangra, ringkha kathā marao. Nawui mirin, iwui mirin eina chingri kahai kala leikashi chi minus sālaga khuishokhaosei, mei kachui thāra. Ringkaphā kaho masamphamra, mirin kharing kahowui ringphā masamphamra. Chithākhamei eina Varivara a china consequence theida ana kahāngnei, kajiva ari phāzada ringthalu kaji chi. Kala ari phālu jiakha khiwui vang phālu kaji khala kaji hila verse 8 li kapimeidalei. A hi sāshap pangshapa Varivara chinei. Tangmang ngayā kala kahora zimiksho kasema Varivara chinei da ana verse 8 li kapimei. Ithumli mang eina ari shurlu majimdei. Kha a khipākhala kaji hi. Ithumna aruihon TikTok wui influencer or social media li influencer celebrities bingli follow sāi. Ya, laga athumwui style chi ithumna shi. Athumwui shanvai chonvai chi ithumna chithāda saksai. Ithum Vareshi akha sāda, ithumwui model va, ithum Jishu Khristali shur kajina. Ana kharing thāda ring, awui style eina ithum, athumna, awui style chi ithumna shikhuida, ithumna zāda zat kajina. Kala Jishu Khristanala hānghaiya. John wui kapiksang 14:6 li, I shongfana, khamashungana, kala kharingana ji chi. Ithumna kathāda ringla, ringra, kathāda zatra, kathāda chukchira kaji saikora chi, awui mirin chili yanglaga, ana khi tamchitheira, ana kathāda okthuikhala kaji chi, ithumna yanglaga chithāda okthui kajina. Ithumna, ithumli kachot kharā chitharan chili, ithum social media wui influencer bing chili, TikTok wui influencer bing, celebrities bing ithumna shurda khalei, athumna zatna shurda khalei china, athumna ithumli khi sāmishapra khalei. Kha ithumli kasā Akhava Varivara Jishu Khristava ithumwui vang morei kaphunga ithumli leishina haida ithumwui vang rāthimida ithumli kharing khamiya Varivara chili ithum maphāshira kaji hi aja ithum khalattala question sāsa. Kala secondly, ithumna khayang chitharan chili socially or yarui mirin eina kathāda ana matuikhala kaji hi yangsa. Ana hānga verse 12 chili, nathumwui khayon khamāng kayākha khala kaji hi ina thei, kala nathumwui morei kayākha hakmahākhala kajila khangarong mili rekreka pheisā kazābing khavāda mibingli ngaveili. Ithumwui aruihon society hili khayang chitharan chi corruption puihaira. Varivara ana ningkachāng chi kachichāwui selfish ambition wui vang mang maokthuira. Kha Varivarana mikahai ithumli talent chi Varivarawui vang shichinsa, kala awui wungramwui vang shichinsa. Ithumna kachichāwui phākhavai, ringphākhavai mang maphāla, kha khangazan abing chila, kala ithumli Varivarana somida, ithumli chipam kahai apam chili ithum responsibility chi khuisa. Ithumna example akha sāda, avāva china, shimwui avāva akha sāda awui responsibility chi makhui chitharan chili, or ava china awui responsibility makhui chitharan chili, shimkhur chi, shim chi kakai kongkhui samphanghaowa. Sākhamei eina ithum society la, ithumli chipam kahai responsibility, ithumna kathāna akha sāda, ithumna kashura akha sāda, ithumna pamda khalei apam chili ithumna nganingda, Varivarawui vang mashun chili manganing, mashun chiwui vang maokthui jiakha ithum society wui system hila kongluihaora. Chiwui vang eina ana hāngda khalei hi, hina. Ringkhavai khamathā phālu. Ithumna ringka jiakha khamathā hi phāra. Ithum verse 14 hili thāda kapimeida. Kala chithāda Proholi saikorawui Varena nathumli somira, nathumna hāngkahai thāda. Kayākha khamathā, chithāda sāda awui kahāng nganāda, ithumna khamathā chi phāda ringakha, ana ngasomira da hānga. Ithumna kachichāwui ringphā, kala phākhavai mang kaphā chi chiwui vang eina ithumna, ithumwui society wui alungli kachungkhali compromise sāhaowa. Ithumna mili minamhaowa. Theirekahaowa. Kachot chitheila mangchonngaithuwa. Kachichāwui vang mang phaningngaida, Varivarana chi maningchāngda ithumwui society wui alungli. Kala kakathuma sāda religiously or tamarin or manglārinwui mongli kathāda hāngkhala kaji hi, ithumna verse 21, 22 kala 23 chili kapā chitharan chili hithāda samphanga. Nathumwui phanit phanao ina yangkharinga, kala nathumwui khokharum kazipli ina ningyāng khaung khikha maleimana. Nathumna ili rikkatā kachikat phulala, tharāzat chikatlala ina makhuisangmimara, kala nathumwui ningyat chikatwui asā kakā sā taithatlala ina mayangsangmimara. Nathumwui laakhon iwui eina khuithuihaolu, Mayori kahai tingteila khon chi ina manganāmara. Varivarana khayang chitharan chi, ithum mikumova, ithum ayar hi yangai. Ithumna chapkha ya, athum a wukhanang tara yang, manaka a ringphā tara da thei, kha Varivaranava ithum wuklung chi yangai, ava akor mayangnei. Ithumna Varivarali shurda ithumna khokharum hi ithumwui lifestyle kajinei. Ithumna khorum shumli vāda, vākhokharum chimang maningla, kha khorumhairakha shokhairakha, apong saikorali awungyangkhung alungli kazat chi, chi khokharumnei. Chi maningakha Varivarana ningchānghaora da hāngai. Ithumna Sunday thang karkha church li laa kānganā, kala kathara tui kānganākhui, masot kachikat shimshok kahaiwui thiliva, kachichāwui phākhavai ringphākhavai mang phāthuiakha, Varivarana khi i nawui mirin chili khi ringphā leisāra khala. Chiwui vang einanei, ithumna, ithumwui tharmarinwui activities eina Varivarawui relationship li replace masāpaimanei. Ithumna worship zat, kala fasting kakhui hina religious activities hina personal relationship with God kaji hili ithumna replace masāpaimanei. Atam kachida ina Varivarawui eina kayākha nganaida tāda zatlei, kala awungyangkhung alungli zatleira kaji hi ithum atam kachida ngarinlaga, Vareshi akha sāda ithum zatda okthui kajinei. Khiwuivang khala kajila, Varivarana hāngai, nathum okthui kahornei da hāngai. Da kahor chi ithum Sunday church mang chi kasaka, ithum kahornei chiwui chi kasāthei shira. Church eina shokhai phungkha ithum masāthei shira. Kala ithumna Korinthnao kapisang, Korinthnao kakhanewui kapisang 5 wui 20 chili yangkha hithāda kapimetlei. Ithum Varivarawui mathunan representative nei da hāngai. We are ambassadors of God. Ithumwui Varivarawui mathun akha sāda ithumna society kathāda zatra. Ithumna kazat chitharan chili, ithumna kharing lifestyle chili, ithumna, ithumwui wuklungli leida khalei Jishu Khrista chi mina khayang chitharan chili theingasak kajinei. Sunday li laa kachikat mang maningla, Sunday li khokharum mang maningla, preaching kasā mang maningla, kha ithumwui lifestyle eina ngasoda, okthuingarum kajinei. Chithāda sāda ithum aja Varivarali phāda ringleira kaji question sāngaiye. Varivarana iram khu kaho lunghar chili somida kathem thangkhameira kachungkha shokhairei. Awola mida lanna kachungkha, lansinlila kachungkha mataisanghairei. Kha personally ithum Varivarali priority milaga zatri kha, chikha kachichā individually milaga zatrei. Ithum yarui rinli, ithumna Varewui na sāsak khangai chi ithumna sālaga okthuida leira. Mashun kaho chili ithumna nganingtitda zatda leira. Kala tharmarinli yangsei chi chitharan chili, na i Varivarawui eina kayākha nganaida zatlei kaji hi ithum reflect sāsei. Chi maningakha Varivarawui impending judgment kaho chi rārāda khaleinei. Ithumli kanmishappa, morei hiwui eina kanmishappa, kala morei pheomishappa Varivara chi Jishu Khristanei, khipākha maleimanei. Ithumna ringsa jiakha ali phāthasa. Chi maningakha awui kakhane kharā chitharan chili, ithumna awui ringkaphā katang makhavai kharing chili mazangla, kha awui bichar malungkhavāt chi ithumna samphanghaipaisinei. Chithāda sāda Varivara a chiva leikashi Varivaranei. Awui will va, awui ningkachāngva ithum saikorali katang makhavai kharinga chi samphangranu kaji hi awui ningnei. Da chithāda sāda Varivarana leishida ithumli khamong shomida khalei atam hili ithum ariphāda ringthasa. Nganākhui kahai saikorali Varewui sokhami kala chingri kahai chi tāshungmiranu. Amen.